đèn là gì nữa? ចាដោយសារតែខ្ញុំជិះកាត់តាមបដោយផ្លូវនេះបានផ្ទះឃើញលោកយាយម្នាក់ចាអង្គុយកវៀនវៀនកលៀតកលៀតនៅទីនេះលើចង់ដឹងថាលោកយាយមកអង្គុយហ្នឹងធ្វើអីទៅសិនណាស្នាមួយគាត់ទីសិនណាចាខ្ញុំសួរលោកយាយហើយសុខសប្បាយទេលោកយាយសុខសប្បាយហើយចុះលោកយាយឈ្មោះអីដែរទៅរៀងរីចាលោកយាយមានឈ្មោះថាលោកយាយសៀងរីអាយុប៉ុន្មានហើយលោកយាយ60 8 ឆ្នាំហើយអូគេតែតតដល់ចឹងដល់នេះចាហ្នឹងហើយឈ្មោះអីខ្លះទៅរងថ្ងៃហ្នឹងបៃតោផងអាហ្នឹងឈាមបុកស៊ីឈាមខ្សោហ្នឹងផងពីមិនដែរអូអញ្ចឹងហ៎ហ្នឹងហើយលោកយាយដោយសារតែខ្ញុំឃើញលោកយាយណាកំពុងតែអង្គុយម្នាក់ឯងឯងកោ ខ្ញុំក៏ឆ្ងល់ណាយាយណាក៏ធ្វើតំណើមកក៏សួរលោកយាយចង់ដឹងពីរឿងរបស់លោកយាយអញ្ចឹងណាចាហើយលោកយាយអ្នកស្រុកអ្នកភូមិណាតើលោកយាយខ្ញុំនៅភូមិខៃរាជភូមិចុកបាភ្នំមកស្រុកបាភ្នំចាខេត្តខេត្តកំពែងអូអ្នកព្រៃវែងទេលោកយាយហ៎ចាហើយលោកយាយមកពីនីស្លាក់ដល់អាយមកដល់ភ្នំពេញ บ่บ่ดังเป็นนี่อ้ายเราก็บ่ค่อยใส่เกียร์ได้อ้ายจ๋าลุงลุงจักรวาดมวยให้อึ้งจังจ้าอู้ไทยมันลุงตักตึกตึกได้เล่นมวยกุมจามชันแม่ตักจ้าโอ้ว้าไทยจังมีเกซองเกอีเด้ลูกใจมีเกมีนาซองเด้บ่ดังได้อ๋อดังโดยគ្នាอ๋อดังเอาเกซองทําเปิ้งไห เปิ้งไห้เปิ้งไห้เปิ้งไห้เปิ้งบ่บ่รอคืนอู้จังจังได้จังจังรออีเด้จังอย่าควงมาน้องมาสมทําเพิ่นเด้เถอะบ่บ่ได้ตัวเปียนฮู้ได้หรือบ่ฮู้ได้จ้าจ้าให้หมดมาดองให้อึ้งจังให้ลูกใหญ่มีกูนเจ้ามาเนี่ยเด้อเด้มีตะปุยเด้อบ่กู เกี่ยวกับเก่าก็ไปได้เพิ่งใส่กันดาวเมาเป็นมาไอ้พวกนั้นจังจ้าคนตะปุยเหรออ๋อใส่เพราะมวยนึงใส่ใส่ไอ้เมียนจ้าอยู่นึงเจ้ามวยเจ้าเพราะอ๋อเอาตีกันเลยนี่ยัยประกอบบุกระบอไอ้ยัยโอ้ยเจ้าเมียนมวยหนึ่งกะไอ้ไอ้เป็นนักเป็นไอ้คนเต้าเนาะยังสมประเกะมาไงทอประจะโนบ้านมันยัยโอ้ยต้องมาสมันยัง ทำมาสามัญเนี่ยอ๋อสามัญจะเออเป็นประสบเบอร์ไอ้ประมาณไงยัยแต่สกมาดองตอนบ้านใส่ไอ้เบอร์ใส่สมทำเปิดเตะหกจังจังก็ไงทำจบแล้วเขาจังไอ้ลูกยัยเตอร์เป็ดนะเปิดเตะอะไรมาเปิดวัดมั้งจ้าช่วยเปิดวัดวัดเขาจะเมานานาก็เมาส่งเกณฑ์นั่งให้รถนี้อ๋อจัง ខ្ញុំមានថាយាយភូតចៅណាតែចៅចេះតែសួរអញ្ចឹងហ៎ហើយកូនចៅលោកយាយរាល់ថ្ងៃគេនៅណាចុះអញ្ចឹងហើយម៉ានថ្ងៃលោកយាយអញ្ជើញត្រឡប់ទៅស្រែវិញថ្ងៃណាទេបើជាអាប់ជាថ្ងៃណាបាត់បើទីកន្លែងទៅដល់សំខាន់បើហូបចឹងអញ្ចឹង អូនអត់ទេឲ្យមកអត់បានរត់ឆ្នាំរត់ឲ្យបានទូទីហោកទៅអញ្ចឹងហ៎អូហើយតាមធម្មតានៅសុំប្រាក់គេនៅមុខសាលាហ្នឹងហ្មងហ៎ចាសាលាហ្នឹងគេហៅសាលាអីសាលាណាសាលាចិនហ្នឹង
Lá chẳng, dạ. Nhưng khuyên là lá mai ta. Ồ, anh chẳng nghe á. Dạ. Ồ, anh chẳng thiệt chờ lúc dây tới xong nơi lá chẳng. Ngon ngon chấm màu tầm một đo sả lá đi một lệt mình đi. À nó cái hai sả lá ấy kì. Sả lá chẳng tê nó. Cha lục dây nâng ai hay nhông khơi lục dây chẳng tư. Có chi cắt máu cái lấy phê tất có khơi lục dây. Coi cho cốc cốc. Nhông có miền ở rau mùi nặng khơi nhà nặt nó lục dây ná. Hay chẳng màu sầm nét sầm na cho mùi lục dây ở bàn đăng rương ra khlắc khlắc. Vì chỉ vật vật lục bỏ lục dây chẳng tư. Hay nơi sọc nơi sài chứ nằm nóng miền lịch tập tế. Lịch tạm sửa đeo o linh gọc, còn tế à miền lịch tế, lịch tập sửa lịch luộc à lùi sửa o. Ồ, chăng ấy, hay là sọ nữ? Sọ hai cháu. Ất liền, Ất ấy tới vì sọ nó? À, miền lịch tập sọ cho tùm rong. Nâng ngay? Vẫn mô, mình lịch à lùi sửa lịch năm rồi, mình ơn mặt ở đâu. Ồ, chà. Thơ ra nhầm nhắc thơ ra. Làm ổn không có bị chạp đây. Nâng ngay dạp khăn á. Hay cái bàn vào đây thôi, ấy kếp vào đây. Đây, đây là cái áo chụp tập bạc thị thái á. Mà chẳng? Thì ổng chặt tay ra một cái áo chụp là cái máu đó. Ồ. Áo chụp sân. Áo chụp sân, ra sân. Ồ, hay ngày nào chô bấy? Thái đó mà chô. Ú, nó dù mà lấy. Có đoàn châm ta câu này. Cô xa thơ xe thơ lưng mâm chanh tôi ở trong bệnh bàn lĩnh. Hay cái áo dương chùm chân cái áo lôi thế chứ? Đăng ấy mình đăng tay. Hay câu nạ miên pram ấy chứ? Câu pram ấy ra chùm cái mình đăng cái áo lôi màu chứ mình đăng tay. Chà, hay cho con pro. Mà ai màu tâm sống mâm tớ cho nên bàn lần kia hay mấy đây thằng chứ. Ồ. Nhà cô nó mới thơ xe thằng một con xa, một con xa. Mình chăng? Dạ. Hay cho con xa thơ cái? Thơ sre, à. Còn một cá thơ rung chạc. Rung chạc, lâu bật nha chụp hay bắn lôi mà bình hát cái tế. Nâng ngay. Thầy muốn nhầm màu nâng ngay đó, dây chương của bậc thơ ngay. Ừ, chăng ấy. Thầy à. Màu mà chương tự lập tới tiếng hoánh bắn lôi bằng mán. Thế chắc còn tập bắn là một hồi tư á. Bà một hồi tư ấy. Dạ, mà một hồi tư ấy còn trái kia chính tí. Còn tiên chỗ, còn chỗ tiên ấy ông bắn con. Ờ, dương thơ bắn nữa nế. Nó chả chụp bắn ra. Nam nâng miền này nhưng bây một thai bằng mặt bắt đông. Chà, cũng ơi. Màu nhật nhuộp tê chẳng. Ra chữ bông chữ bùa lắm bằng màu, bông chữ bông màu đây. Nâng ngay hàng màu mà đông, à du du màu mà đông, nâng quê mà tà lập tờ với màn lôi màn. Vâng, đắc bàn tinh chuôn muôn đập mơn, nó chả tới thôi chẳng ơi. Ờ, bàn buôn đập mơn, bàn tà lập tờ với nhé. Hãy cho ra ngay được dây sạc nơi nà tờ. Bập thua, tẹt ngôn và lây bập tay, còn bập tạp thù, còn bập thua. Chà? Dạ. À kia bập thua tẹt không, tẹt nẹ miên. À kia bập thua, nó kẹt chua kia kê lắm. Đập đi. Chào dây lên nha nga, được dây. Ai chua kê chăng lúc chua mà tự, chua chừng ngay hay chua chừng hài? Bọn màn, mấy nó bốn trong chanh ở kia. Bạn áp chập chập lương ôm. Mấy sạm thật bơi tay lắm. Ờ, anh chàng à. Nâng hai giờ lâu cháu mình về ngày tê lục dây ná. Ngày ní cháu miền phạm vị ca bị sập rạch chân mai dưỡng. Tại nơi ai nê sẽ mọt lục dây ná. Dù mà chun đọt đầy lục dây đẹp toal tay mà đong đòi xa tại khơi lục dây cụ à nát nát lục dây ná. Hay chân hai cái chân dọc phạm vị ca chà. Vì bộ rạch mai dưỡng nâng dù mà phơ bón phơ tiền chà chỉ mùi lục dây. Đại miền vây à dục đo từ học sập năm chiêng nó lục dây ná. Chà, chân hai. Sao đây giờ đặt đi nó chân. Chà. Chúng ta nên đăng kia nà cái ơi dương từ cuộc đôi nà từ lâu xì buồn xa nà cái to là khứ như vậy đăng hay. Nâng ơi, hay cho ta nè nà ta. Ta nơi xe lúc này nó mà muốn cái ta nó có tệ tao đây. Hả dụ mát ta. Ta nó đang học muốn hay không. Ồ, bọn một chút năm á. À, bọn một chút năm. Chà, lời ní. Nâng ngay à lời ninh. Đại là tên tao nó mà tăng chương chương tay đai nó. Chà. Chương chọc tay bán con xoay miền nâu. Chà. À lời ninh nhau miền phạm vi ca đam bây giờ tập bộ cô chung đó đầy lục dây đẹp to lục dây ná. Ôi lục dây sẽ chặt nó lục dây ná. Chà xong cổ rục chung nghiệp xua bóng ôn tất này cho xe ngon chị ti cổ rục làm an. Chia bị xét cư mà chắc chung nuôi tay mà đo. Nói xa tại ngay ní. Chà nhau một đo ti cái lấy ninh chung nhau bán cổ rục dây.
ចាំ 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 ចាំ